Ring sasih Sabeh pungkuran puniki, désan anak alit ring Kabupatén Buléléng kakantenang keni pinyungkan DBD miwah muntaber. Pinyungkan muntaber wiadin demam berdarah majanten sampun ngawit nibénin krama ring makudang-kudang désa ring Kabupatén Buléléng. Pasién akéhan wantah anak alit saha kantos rawat inap ring Rumah Sakit Umum Daerah Buléléng. Saking data sané wénten, 15 diri anak alit wénten ring Ruang Sakura RSUD Kabupatén Buléléng, saking bulan Novémber kantos pangawit bulan Désémber warsa 2018. Ring warsa 2018 puniki, kalikita wénten 102 diri sané sampun katambanin ring ruang rawat inap Sakura RSUD Buléléng. Anak alit irika akéhan keni panes. Silih tunggil krama sané pianakipun katambanin irika maosang, pianakipun nénten kayun ngajeng ring pungkuran puniki, saha panesipun nénten tedun-tedun. Jarang juga makan. Jarang. Gejala-gejala ya kan, Bu? Ya, nah, ten kenapa, nak sore jam 3 nika ampun langsung muntah. Langsung muntah. Muntah. Masih panas nggak? Panas gede, langsung mencret sorenya. Langsung terus muntah-muntah terus. Ada sampai jam 11, terus waktu meriki. Angga rumah sakit taler ngangkenin indik parindikan punika, napi malih ring pagentos sasih sakadi mangkin. Yadiastun asapunika, kawéntenané wantah nedunang saihang ring warsa sadurungnyané. Kita menurun. Jadi, terjadi penurunan kasus, ya. Memang kasus ini selalu ada, dari hari ke hari itu selalu ada, tetapi kecenderungannya menurun. Belum kelihatan, ya, belum, belum. Jadi, seperti misalnya bulan September ada lima, bulan Oktober ada lima kasus, November ada 10. Jadi, relatif kecil dibandingkan dengan, apa namanya, tahun-tahun sebelumnya. Angga rumah sakit taler ngélingang krama mangda ngamargiang pola hidup séhat ring keluargaipun soang-soang, napi malih rikalaning ngranjing sasih Sabeh sakadi mangkin. Komang Yuda, Bali.